Абон уын радзурдзыстӕм аргъау Маша ӕмӕ арс. Цардысты мӕ уыдысты Бабу мӕ Деду. Семӕ царди гыццыл чызг, йӕ ном Маша. Иу хатт Машӕйы йӕ чызгӕмбӕлттӕ фӕхуыдтой хъӕдмӕ семӕ атезгъо кӕнын, зокъотӕ, гагатӕ ӕмбырд кӕнын. Машӕ тынг бацин кодта, йӕ бабумӕ йӕ дедумӕ бацыди ӕмӕ сын дзуры: «Бабу, деду, мӕ чызгӕмбӕлттӕ мӕ хъӕдмӕ фӕхуыдтой ӕмӕ мӕ ауадзут семӕ». Бабу мӕ деду загътой: «Хорз, фӕлӕ-иу хъӕды ма фесӕф, де мбӕлттӕй-иу дард макуыдӕм ацу». Чызджытӕ хъӕдмӕ ацыдысты мӕ хъӕлдзӕгӕй рӕстӕг ӕрвыстой. Машӕ йӕхӕдӕг дӕр нӕ бамбӕрста, йе мбӕлттӕй дард куыд ацыди хъазгӕ-худгӕйӕ. Йӕ алыварс ракӕс-бакӕс кӕнын куы байдыдта, уӕд ӕй бамбӕрста, фесӕфти уый. Ӕмӕ хъӕр кӕнын байдыдта йӕ дзыхыдзаг, ау, зӕгъгӕ, фӕлӕ йын ничиуал хъуыста. Цы гӕнӕн ма уыдаид Машӕйӕн? Цыди йӕхӕдӕг дарддӕр. Цыди, цыди ӕмӕ ауыдта хӕдзар. Хӕстӕгдӕр бацыди, йӕ алыварс ӕрзылди, дуар хойын байдыдта, фӕлӕ йын ничи байгом кодта. Дуар батӕпп кодта, мидӕмӕ бахызти ӕмӕ хъуыдытӕ кӕны, цымӕ ацы хӕдзары чи цӕры? Уыцы хӕдзары та царди дынджыр арс, фӕлӕ уыд хӕдзары нӕ уыдис, кӕмдӕр хъӕды рацу-бацу кодта. Арс хӕдзармӕ куы рыздӕхти ӕмӕ Машӕйы куы федта, уӕд бацин кодта ӕмӕ загъта: Ага, ныр дӕ нал ауадздзынӕн, мемӕ цӕрдзынӕ. Кас-иу сцӕттӕ кӕ ӕмӕ мын ӕй бахӕрын кӕ. Ӕрынкъарди Маша. Кӕуынтӕ байдыдта, фӕлӕ ма йын цы гӕнӕн уыдаид? Арсимӕ цӕрын байдыдта йӕ хӕдзары. Хъуыды кодта, хъуыды кодта, куыд фӕлидзон, зӕгъгӕ, фӕлӕ кӕй бафӕрса, уый нӕ уыди. Кӕдӕм цыдаид, уый дӕр нӕ зыдта. Мӕ уӕд ӕрхъуыды кодта ахӕм хъуыддаг. Арсмӕ бацыди ӕмӕ йын загъта: «Арс, ӕз кӕрдзынтӕ сцӕттӕ кӕндзынӕн, ды та мӕ дӕ хорзӕхӕй Бабумӕ Дедумӕ хъӕумӕ ауадз, ӕз тынг ӕнкъард кӕнын». Фӕлӕ йын арс та дзуры: На-а, ды хъӕды фесӕфдзынӕ. Ӕри-ма мын дӕ лӕвӕрттӕ, ӕз сӕ мӕхӕдӕг ахӕсдзынӕн. Машӕ йӕ мидбылты бахудти, йӕхи куыд фӕндыди, афтӕ хъуыддаг рауади. Кӕрдзынтӕ сцӕттӕ кодта, дынджыр къопп ссардта, йӕ кӕрдзынтӕ тӕбӕгъыл равӕрдта ӕмӕ арсӕн дзуры: «Мӕ лӕвӕрттӕ цӕттӕ сты. Мӕнӕ кӕс, ӕз сӕ тӕбӕгъыл равӕрдзынӕн, тӕбӕгътӕ къоппы сӕвӕрдзынӕн. Ды-иу къопп де ккойы баппар ӕмӕ-иу сӕ бабумӕ дедуйӕн ахӕсс. Ӕз уӕртӕ уыцы бӕласмӕ схиздзынӕн ӕмӕ дӕм уырдыгӕй кӕсдзынӕн. Ды цӕугӕ-цӕуын кӕрдзынтӕ ма бахӕр. Хорз, ри дӕ къопп. Арс, дӕ хорзӕхӕй акӕс-ма, сӕлфынӕг нӕ кӕны? Куыддӕр арсыдтӕ ма ахызти, афтӕ ма сӕ къоппы ныггӕпп ласта, тӕбӕгъ йӕ сӕрыл ӕрӕвӕрдта ӕмӕ цӕттӕйӕ бады. Арс ӕрбахызти мӕ уыны, къопп цӕттӕ у. Йе ккой йӕ бакодта ӕмӕ араст ис хъӕумӕ. Цӕуы, цӕуы хъӕды, бафӕллади, йӕхи руагъта ӕмӕ дзуры: Уӕдӕ ӕрбадон мӕ иу кӕрдзын бахӕрон. Маша та йӕм къоппӕй дзуры: «Алцыдӕр уынын, ма ӕрбад, къопп ма байгом кӕ, Бабумӕ Дедумӕ цӕугӕ». Диссаджы дард уыны ацы Маша. Систа къопп ӕмӕ дарддӕр цӕуы. Цыди, цыди, ӕрлӕууыди, ӕрбадти мӕ та дзуры: Гъе уӕдӕ ӕрбадон ӕмӕ иу кӕрдзын бахӕрон. Ӕмӕ та йӕм Маша къоппӕй дзуры: «Алцыдӕр уынын, ма бахӕр кӕрдзынтӕ, уыдон Бабумӕ Дедуйы лӕвӕрттӕ сты». Ацы Маша цы хин у, уӕлиау бады мӕ дард кӕсы. Систа къопп ӕмӕ дарддӕр тагъддӕр цӕуын байдыдта. Бахӕццӕ ис хъӕумӕ, Бабумӕ Дедуйы хӕдзар ссардта ӕмӕ йӕ тых, йӕ бонӕй дуар хойын байдыдта. Байгом кӕнут дуар. Ӕз уын Машӕйы лӕвӕрттӕ рбахастон. Мӕ куыдзтӕ чи сты, уыдон арсӕн йӕ тӕф бамбӕрстой ӕмӕ йӕм алырдыгӕй тӕхынтӕ байдыдтой, рӕйынц ыл. Арс фӕтарсти ӕмӕ хъӕдмӕ алыгъди. Бабу мӕ деду хъӕлӕбамӕ ратахтысты, кӕсынц цыма къопп. Деду къоппӕн йӕ сӕр байгом кодта ӕмӕ дзы федта Машӕйы. Тынг ыл бацин кодтой, Гӕботӕ, батӕ йын кӕнынц ӕмӕ йын дзурынц: Машӕ, куыд дзӕбӕх чызг дӕ! Куыд диссаджы сайд фӕкодтай уыцы арсы ӕмӕ куыд дзӕбӕхӕй бахӕццӕ дӕ хӕдзармӕ.